Halo kawanku, selamat pagi, berjumpa lagi di pusat karya bersama Mbah Brun. Nah kawanku, pagi hari ini ayam saya kita beri makan yaitu nasi, terus eh, jangan terong, sayur terong, sayur cabai, ada cabainya ya, supaya makannya benar-benar mantul, terus kita kasih dedak kawanku. Kita kasih dedak. Nah, setelah kita kasih hidang, kita ambil ya, Nah, kita aduk-aduk dengan, eh, eh, jangan, jangan, ngamit, kuih, ngomong <laughs> Buat sabar, sih, nggak bisa, ya, kira-kira. Wih, nyam, nyam. iya iya mantul mantul nak manganmu iya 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 yang ya lo genon yang lo mau mangan iya iya wadukmu ini kerasa gong lo gede <susuk> nah ini sahabatku seperti ini biar mantul mantul ya hahahaha dedaknya ini sangat kasar sekali loh ya ih des des des, des yaanku ini sangat des sekali nih ha. des hanger ya manganmu ini, ini caramu wes kenyang ulung lu nyang eh sak pokok manganmu ngono terus ndak apa-apa tapi kalau manganmu terus milih-milih ndak -milih, saya kasih nah. nah caranya menyiasati seperti ini sahabatku kalau enggak yo bangkrut ik bakule cuwo ki blok teng jarene <laughs> lavong telis sak kebo Ceki ini. Ini Ceki kawanku. Super jerut ini juga. Wes, enggak wes wes, enggak Wes gendang al kawanku ganti yang kecil-kecil ya. Nah, ganti yang ini, kawan Ini juga pendekar-pendekar, ini. Ini rajanya super nice. Nah, ini juga super nice, ini. Iya. Iya, weh, gak leren, ya. Tuh, gak leren, mu, weh. Oh, weh, sedikit. Ini kayaknya, kok, sih? Harang guling-gulingkan. Ini ya. Nah ini juga super yes kawanku. Ayo. Dan kolamnya kawanku, ikannya sak gini gini loh Kemarin tuh panjangnya berapa ya? eh 30 hampir 40 ya ikannya dan Ikan lele air tidak pernah diganti kawan-ku airnya kita buat pupuk ini belum sempat mengganti ini seharusnya waktunya mengganti belum bisa ya karena ya masih hujan terus kita pupukkan nanti jelek tanamannya karena terlalu basah jadi tak biarkan dulu nanti kalau waktu kemarau lah kita sirami pakai ini kan Ini sangat wih seperti ini kan Nah, dedak juga mau ini. Kan nilainya ini. malah menjadi pupuk andalan kawan Guni. Nah, kita selain pelihara ayam juga pelihara ikan. <laughs> selain pelihara ayam juga pelihara ikan. Jadi dobel-dobel. Iyo. Juga bertani. Wes pokoke macem-macem kawanku. Sopo sing enak wis dinyangi ngene. Ya lek enek wong-wong resik-resik. kebun resik-resik omah wagah dinyangi Nah, kontenne lancar. <laughs> Lek ngonten iki kawanku, biar tetap lancar. Terus membuat konten Oke nah, okay, kawanku. Sekian dulu, jangan lupa like dan subscribe. sampai jumpa lagi salam hiburan terima kasih